Ko'tantikuk te mayuk bin ora xk'ax awokoltik ta balumilal. Ay bin te ma xk'ax wokoltik ta balumilali, de repente ya xi'tik te bin k'ux ya xtal ta jtojoltike. Desde que k'alal xbejk'ajotik, k'alal x-ayinotik, ya xi'tik te wokole. Ko'tantikuk te ma xk'ax wokoltik li' ta balumilali. Pero ma jichuk, hermanos. De repente ya me xtal jwokoltik, ya staotik te bin wokole. Y patil ya x-ok'otik yu'un, ya jmel ko'tantik yu'un. Pero hay veces te mach'a mayuk smuk'ul yo'tane ya xjajch ta tulan aw. O ya ya'be skuch te yane, ya ya'be smulin te yane te bi yu'un te ay swokole. Hay veces ya yal ja' smulik me ine, ja' ma xyilonik, ma la sk'opononik, entonces sle manera bin ut'il ya ya'be skuch te yane para que jich ya xpejk'aj tebuk a te swokole. Pero manix ba xpejk'aj yu'un a, hermanos y amigos. Ta banti Salmos 62. Ya yal te a te sk'op Diose, Salmo 62:1, ya yal te a: En Dios solamente está acallada mi alma. De él viene mi salvación. Ta yan parte te salmista, la yal te salmistae: Alzaré mis ojos a los montes. ¿De dónde vendrá mi socorro? Mi socorro viene de Jehová, que hizo los cielos y la tierra. Ma jna' teme ay jich awilojbeyik yu'el te Kajwaltike. No sé si ustedes han visto esa manifestación de Dios en sus vidas en momentos difíciles. Voy a hablar en español un minuto nada más. Me acuerdo muy bien cuando yo venía de trabajar en una comunidad, como soy profesor de educación. Venía de trabajar, de repente habían como cinco jóvenes ahí drogados y pusieron piedras en el camino y estaba yo en mitad de la montaña y no había nadie. Agarraron una piedra, esos jóvenes me querían tirar la piedra directamente hacia donde estaba yo y me acordé de ese versículo: ¿De dónde vendrá mi socorro ahora? ¿Quién me va a ayudar ahora mismo? Hasta ya sentía la pedrada sobre mi cabeza. Mi socorro viene de Jehová, que hizo los cielos y la tierra. No sé cómo, no sé en qué manera, pero el Señor vendrá a ayudarme. Esa era mi única fortaleza ese momento. Y yo no vi dónde vinieron dos carros llenos de gente. Ni bien se paró el carro, bajaron corriendo y lo fueron a abrazar y lo tiraron al suelo los jóvenes que me querían apedrear. Yo sé realmente que Dios va a ayudarnos y va a auxiliarnos en momentos de tristeza y de dolor. Lo sé bien. ¿También tú tienes experiencia acerca de eso? ¿Has visto la mano de Dios salvándote, ayudándote en momentos difíciles? Si lo has visto, comenta, platícale a los demás. Ay jun vuelta te baemon ta a'tel ta banti jun escuela, namal boon ta a'tel ta comunidad. K'alal sujton talel ta yolil be la smakon ta be te keremetike, benta stuunik droga te keremetike. La yak'ik ton ta banti be, la stsakik ton, k'an sch'ojonik ta ton. Mach'a ya skoltayon abi, xon ta jna'il. Ya jnop ta ko'tan mach'a ya skoltayon, si jtukel li' ayone, jtukel, mayuk mach'a ya xju' skoltabelon. Tal ta ko'tan te la yal te salmista: Alzaré mis ojos a los montes, ya jtoy mo'el jsit. Ban ya xtal te mach'a ya skoltayone. ¿De dónde vendrá mi socorro? Te mach'a skoltayone, Ja' ya xtal ta banti ay te Jehová te Diose. Pero manix ja'uk ya xtal directamente a te Dios te ya skoltayotik, sino que ya stun te ants winiketike, ya sle forma bin ut'il ya skoltayotik stukel te Kajwaltike. De repente tal cheb carroetik, nojel tal ta ants winik te carroetike, wilik koel ta carro te winiketike, ba spetik te mach'a k'ax ch'ojon ta tonel, la sch'ojik ta lum. K'axan la yutonik. Ni ya jna'beyik sba ban talemik. Ni ayuk kiloj, ni ya jna'be sba, y ni jna'ik mach'a. Pero ya jna' mach'a ta patil a. Ja' sbiil Dios. Desde a mine la jna'ix te Kajwaltik. Ay yal ta Salmo 62: En Dios solamente está acallada mi alma, de él viene mi salvación. Ma xkil bit'il ya skoltayon te Kajwaltike, pero tiene que ya skoltayon. Ma jna' bit'il ya xtal, ma jna' bit'il forma ya xtal, pero ya xtal ya xtal skoltayon te Kajwaltike. Aunque ma xawilix a, aunque ma xana' bit'il ay, siempre ay mach'a ya skoltayat teme ayix awokol ae, ja'nix Dios ya stikun talel te mach'a ya skoltayate. Ja' yu'un junuk awo'tan, ja' te acallada xchi, ja' te ch'aban te awo'tan a. Bin ya jkut jba, banti ya xboon, mach'a ya skoltayon, ochat ta wen k'op, chikan bin kawal, kalebe ja' smul me ine, ja' ma xawal. Dios ya sna' bi yu'un te yak spasbe stukele. Ya jmaliytik bi yu'un te jich yak spasbe stukel te Kajwaltike. Ja' ya jmaliytik abi, hermanos y amigos. Pero ya sk'an ya jmaliytik sok spisil ko'tantik. Jich la spas te jun winik te ya xmoj ta banti bawits, ja' sbiil alpinista, sbiil moj bael ta banti bawits, chukul muel ta lazo. De repente bilts'uj kuel tal te yok te winike, jipil jil ta lazo. Oli ak'abal ay mero bayel sik. Bi ya jkutix a, xchi ta te winike, bi ya jkutix a, Kajwal, koltayawon, xchi te winike. Sk'oponel Dios como jipil ta lazo. La la ya'iy k'op jalbot la. Set'a te lazoe o xo't'a te lazoe, xchi la sk'oblal. Como ijk' k'inal y bayel sik yan vuelta ta nijkel. Bit'il k'an xo't'a, ya xchamon a, xchi la. Cha' jalbot la xchikin. Xo't'a te lazoe o set'a te lazoe, xchi sk'oblal banti jipile. Y ma la xch'uun, och ta jipjonel, sle forma, sle manera. Cha' jalbot la yan vuelta. Set'a te lazoe, xo't'a te lazoe, xchi sk'oblal. Y ma la xch'uun. Sakub k'inal chamenix a. K'alal yil te mach'a k'otik ta ilel yu'une, bi yu'un te ma ba la xo't te lazoe, si jun xanix metro ma staoj lum. La xo't te lazoe, jichuke kol te jichuke. Pero como ma la set' te lazo, ja' yu'un te cham ta sik a, jipil a cham. Ja' te acallada xi, ja' te ya jmaliytik bit'il ya skoltayotik. Jich bit'il la spas te Daniel, ch'ojol ochel ta banti sch'enul choj te choj, te sch'enul te chojetike. La skejan sba y la sk'opon Dios. Pero ay bin mero ya kalbat, hermano, te ya jojk'obat ja' ini, te yakat ta ya'iyel te radio sok te yakat ta yilel te internet. Mero ay me bal awilojbe a me yu'el me Kajwaltike. Ay bal awilojbe me yu'el me Kajwaltike o mayuk awiloj. Te jayeb te predicadores, jayeb ayex ta jalwanejil. Ay me ya ka'iy te yalike, jich laj te Kajwaltike, jich laj a spas, jich laj me te wa'iye, ch'uunaik laj me. Ma ba seguro ay jich laj, xchiik. Jich laj ya x-a'tej te Kajwaltike, yu'un mayuk awiloj. Te mach'a yilojix ya yal jich ya x-a'tej stukel te Kajwaltike, jich la spasbon ta jkuxlejal, ay testimonio awu'un, ja' ay yip te testimonio awu'un te ya xk'opojat ta públicoe, hermanos y amigos. Hay mucha gente que dice, dicen que Dios trabaja así, dicen que Dios ayuda, dicen que así es. Porque no ha visto el poder de Dios en su vida. Ya sk'an, hermanos y amigos, teme ay awilojbey yu'el te Kajwaltik, jala me ta jamal. Ja' yu'un teme awilojbeyix yu'el te Kajwaltike, ja' yu'un tranquilo xkuxinat. La jkil te jun hermano te tsakot ta cáncer chamel. Ja' hermano ini, k'o jkil ta banti sna. Pero namey sch'uunix Dios te hermano ini. K'alal k'oone yak ta aw yu'un te sk'uxul te cáncere. Tal awilon xi, ta jkilat, kut. Teme k'ux te chamele, hermano, xi, sbik' te spastillae. Mayuk nax lekub yu'un, ja' nax ya xpejk'aj koel te sk'uxul te cáncer tsakbile. La sbik' te spastillae, la yal: Ay, hermano, k'axix tebuk te sk'uxule, xchi te hermanoe. Pero ay sbuts ko'tan, hermano, xi. Bit'il ayat ay sbuts awo'tane si yakat ta aw yu'un sk'uxul te chamele y kawal ay sbuts awo'tan yan vuelta, bi yu'un a. La yal te hermano: Es que te chamele k'ux stukel, xchi, k'ux te chamele, ma xkuch te sk'uxule. Pero ay sbuts te ko'tane porque nopol xboonix sok te Kajwaltike. Ay, hay jun gran esperanza, hermanos y amigos. Podemos estar llorando por dolor o por tristeza, por la pérdida de un familiar. Pero a pesar de todo esto, hay una gran esperanza, que es que Dios está con nosotros. Porque Él lo prometió, el Señor. Recuerden, dijo Él, que yo estaré con ustedes todos los días hasta el fin del mundo. Na'ik me, xchi te Kajwaltike, me jokinex spisil ora ta sbajtel k'inal hasta xlajay balumilal ini. Te jo'one ya jch'uun, hermanos. Ya jxi' te lajele. Ya jxi' ya ka'iy te ya xchamone, ya jxi' jbak'etal te chamele, te lajele. Te ya xway jbak'etale, ya jxi' te jbak'etale. Pero me k'ot tiempoe, ya jna' te ja'nix te Kajwaltike ya sniton k'axel ta jk'ab tey a me ine, ta banti puerta ine. Ja' yu'un la yal ta banti Salmos 23:4: Aunque ande en valle de sombra de muerte, no temeré mal alguno. Y segunda frase, siguiente frase: Porque tú estarás conmigo. Tu vara y tu cayado me infundirán aliento. Ja' smuk'ul ko'tantik, esa es nuestra mayor esperanza. Ya yal ta banti Salmo 62:2: Él, solamente Él, Él solamente es mi roca y mi salvación, solamente Él. Ja' tatil, me'il tatil te yakat ta ya'iyel ja' transmisión ini. Te ay bayel anich'anab, de repente ay 12 ta tul anich'anab, o ay 10, ay wakeb anich'anab, ma jna' te jayeb alaletik awu'un. Ya xnujpunik, ya xbajtik. Te ach'ix awu'une, te tut ach'ix awu'une ya me xnujpun, ya xbajt. Te kereme de repente ya xbajt ta yan lugar ta ayinel. Y yak awal mach'a ya smukon teme chamone, ban ya xboon, bit'il ya xmamaluban, tranquilo. Chapalix yu'un Dios stukel te mach'a ya yilat k'alal ya xwayix abak'etal. Hasta sna'ojix Dios mach'a ya smukat. Yak akuy ma sna' te Kajwaltike. Hasta sna'ojix Dios mach'a a te ya sjok'bat ach'enul teme lek chamate. Dios chapalix yu'un stukel mach'a jich ya spas. Tojol ka mel awo'tan yu'un mayuk bi xlok' awo'tan tey a, ja' yu'un yali: Él solamente es mi roca. Ja' smuk'ul ko'tan, ja' yip ko'tan, ja' muk'ul ton sk'oem te banti tek'elon. Él es mi roca. Y Cristo es la roca. Ja' smuk'ul ko'tan abi. Ay ta banti Salmo 62:2: Él solamente es mi roca y mi salvación. Es mi refugio. No resbalaré mucho. Ja' yu'un hermanos, amigos, te jayeb ayex ta ya'iyel ja' mensaje ini ta banti anaik. Tojol nax te ka mel awo'tan yu'un te akuxlejale. Tojol nax te ka mel awo'tan yu'un te bin mato k'oem ta pasel. Teme ay chamel, ay ok'el, bin ya kutik, pero ja' me ya smuk'ulin awo'tanik te Kajwaltike, ja' me ya yipin awo'tanik te Kajwaltike. Te Kajwaltike verdaderamente ta mero smelelil yani me skoltayotik stukel a te Kajwaltike. Ja' smuk'ul ko'tan jo'on, hermanos y amigos. Chikan banti ya xboon, ya xbeenon ta ajk'abal. K'alal mato ayuk a in chamel ini, bayel vuelta beenon ta yantik lugar ta spasel predicar ta campañas y conferencias ta spisil yantik comunidades. Ay xbeenon sjun ajk'abal jtukel. Pero ja' smuk'ul ko'tantik te Kajwaltike. Ja' yip ko'tantik te Kajwaltike. Chikan banti ayat. Chikan banti yak awil ja' transmisión ini. Ja' me ya smuk'ulin awo'tan te Kajwaltike. Chikan banti lugar ayat. Mayuk bin ora atukel, melel ja' sokinejat te Kajwaltike. Ja' yu'un yal te salmista: Él solamente es mi roca y mi salvación. En Dios solamente está acallada mi alma. Y de Él viene mi salvación. Nuestro Dios no se ha olvidado de ti, ni de tu dolor, ni de tus lágrimas, ni de las heridas de tu corazón. Él te conoce muy bien. Los cielos cantan alabanzas y la tierra se alegra.